Mushana Productions. Obusaasi, obusaasi, obusaasi bw'omukazi. Obusaasi, obusaasi, obusaasi bw'omukazi. Omukazi omu irwariro arugiremu. Nangwa okyakuyamba okuraba. Arugiremu? Omukazi omu irwariro yaarugayo baamusiibuura. N'agashaka goona yaataahire. Yaarugire omu irwariro? Yaaruga aha irwariro. Mbwenu tiwareeba? Hati eki twantwendera empango, omuyaga gwakihirika. Gwakihirika. Ekyo kyatereera bambi. Mbwenu ngu yaazaara gye? Aa, azaire kubi bamushemeize. Bamushemeize kwonka bamusiibuura. Azaire mwana ki? Omwishiki. Ayoori. Ka waagashaka. Naagashaka. Ningyezaho kucondooza. N'amazima. Ekyo twakihona. Omwana ogu tarikwahura kweri kweri. Omwana akaija kwita eka ye. Omukazi ou yaaba aine omwiniire omwana tarikumufunda okumufunda. Ekyandenga mbwenu. Omwana akaita eka. Omwana we. Obwo oija noirukanga notaragaza egi shi niyo dwariro? Kyandenga. Hati shi waanoona ngu ngyende ntagambiire maama? Ntagambiire maama. Omwanya gw'okugyenzera okaza omu dwariro oija mpa asha oizire kukora wenki? Twikirizana nooza kuza omu dwariro. Omwanya gw'okutaragaza nooza omu dwariro. Kwonka mukazi we, ogwo mwana ayekuratiire ebi arikukora ebi, omwana naaza omuka naamugambira washusha ngu yaaba kyatoora omu kutu kyarabira omu kundi mbwenu ku nza kushanga ee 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 naagaho. Kwonka manya mwami, burekire kugamba bingi. Nabwo ekyamurabya aha kyayamba. Omukazi omu irwariro takirimu bamusiibwire yaataahire. Mbwenu shi kuratandabaho yaaba naakimanya? Omukazi takiriyo ataahire. Mbwenu ekyabaire ekyo kare nabwe nikikora kimwe. Nabwo hoona n'okuzayo. Mbwenu ka tukwate esente. Hariho n'ezi naanamuhaire. Reero reero azitware nazo ziyambe. Manya bashashwire esente omu dwariro barikwihayo omwana waitu. Kandi hati omu irwariro tubuzire ez'okushashurayo hati kandi twabona ez'okuza kushashura ngu ezi bashashwire omu irwariro. Ekyo ti ky'amaani ezaki? Bashashuriire omwana waabo. Hati noha notayo ezaki? Barwarize haako nawe yaza kwija tumurwaririze. Omukazi ou bashemeize nomumanya nayenda endeberera noba oryahurira ngu ehuuzi zashandaara. Ngu mugarukeyo. Hati sente notwara ezaki? Reka nkubuuze, mbwenu obu babaire nibashashura omudidi gw'esente omu dwariro, kuruga obuzire habaire nihabaho ki? Hoona titugire oku twabakwatiraho. Aa, ekyo twakyanga kare. Hati, hati muzeeyi ka nkugambire eki. Bareebereire okwabo, naanye omukazi ku araahike aha, ninza kureeberera okwangye. Mbwenu shi nyowe ninza kuzayo mbashabe esente nti mumpe esente ndeeberere omwishiki wanyu? Nikyo naaza kwetegyereza agataabire okaba kyana kya maama. Eki nyoko arikugamba nikyo orikugamba. Tokubaasa kwahura. Nikyo kihikire. Omuntu. Otatwarayo n'eki. Mbwenu kyabaire ekyo. Maama tinkuzitwara. Aa, mbwenu. Tinkuzitwara. Mbwenu kandi ku kiri kiri ekyo, sente ezi naakuhaire zingarure. Esente garukaga enyima shi. Ezi naahikize omu nshaho, ngaruka nziihamu nzikugarure. Esente shi zigarukaga enyima. Aho taata kandi waabiiha aho mbwenu. Reero nkwate esente ezi waawampaire, wampaire omu wante naataire omu nshaho ngu nzikugarurire. Hati shi yaarakireebire nka yewe eza Ezo nizo zi turatandikireho kurwaza omuzaire Hati ariyo ezo naija. taata waakimanya gye nku ntaine sente. Hati omurwaire ngugwe bamushemeize n'okumushemeza ariyo naija. Nizo ndatandikire. Hati shi nyowe ninza kumureeberereza ki? Ekyo nikyoreka ngu eri esente zituura zitakuburiire kwonka noyenda kuba omufere. Ah, ezo esente zo tinkazikugarurira taata. Hati mwene hati mwene wayenda ogire eki wakora kwonka zo tinkazikugarurira. Irooko mwana wangye. Irooko mwana kwonka ni reka nkubuuze. Ku akuba ari iwe, ka tugye ngu niiwe, oine muhara waawe nk'ori oku ari kuri. Kikakukora kurungi. Nk'ogwo omwana ebi okwaitse noomwegyesa, eh, nooteekateeka nibiza kumworora? Nangwa reka ngaruke nkubuuze. Ogwo mihi, ogwo mukaamwana waawe, ka omwana w'omwishiki, ka tugire ngu noiwe ari n'omwana waawe, haza bakwaitse nibamukora nk'ebi ebi orikumukora, nibamubonaboneesa nk'oku orikumubonabonesa, nibamunagaijura nk'oku oriikumunagaijura, omu mutima okaahurira ki? Hati reka nkubuuze, noogira ngu abangye ei bari bari bata? Waahurira niinyija kuhoza owaawe emishango? Manya tibaine baanyinazaabo abari nkaiwe. Aa, bari kubakora ki? Manya muzeeyi okaremwa kuhana kare, hati oijukire kweshweka bwaseesire. Hati eby'okuhana byawe bireke, bireke! Haza Hunamira aha. bagira ngu kaine kwaka iwe. Aha, kaine kwa, kimare. Hurira, hurira. Kaine kwa kakiri kabisi. Hurira, hurira. Okamutandikira nayonka amabeere gaawe, waamutamu obutwa obu, hakwitse noyongyesereza, Hati obutwa. ntakyo orikukira. Obutwa n'obw'eishe. Obutwa n'obw'eishe. Emicwe yaawe mibi, mutabani waawe niiwe arikushusha. Nduga n'omu maisho, ningira nooreeba eki nyine. Mbwenu reka nkugambire. Nooreeba eki nkwaitse? Okakitandika kare kwonka nyowe ntoora nkigumiire. Kandi hati waijuka kuhana waarengirwe tokihana ngu waabaasa. Gyesasire. Nduga n'omu maisho haza mpaate ebitookye byangye nyine enjara. Ningikumariramu. Reka kikore ndeebe oku wakikora. Eesha omuzaire, bagyenzi omuzaire, eesha omuzaire takuhungaho. Ninsiima taata, ninsiima taata. Ninsiima taata, taata webare ondwaniireho, ondwaniireho kuruga obu nzaarwa kuhitsya erizooba. Eesha omuzaire, bagyenzi omuzaire. Esho omuzaire mbwenu okamusiima ota? Ninsiima taata, ninsiima taata, ninsiima taata, taata webare. Ninsiima taata, ninsiima taata, taata webare okundwanira. Esho omuzaire, omuzaire, bagyenzi omuzaire, mbwenu okamusiima ota? Ninsiima taata, ninsiima taata, taata webare okundwanira. Mpora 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 mpora. Gira mpora mpora. Mpora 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 genda mpora. Mukwate mukwate mukwate. Otaka orukindo otaka rwo turi Aha hati naaba gye. Waba gye? Orukindo otaruzaanisa. Taata mukurikeyo. Twarugayo. Twarugayo. Omwana noteekwa kumuheereza sente haza. Nyowe? Ah, tinyinemu, taata niwe ainemu. Nyinemu shi nyinemu ki? Oinemu. Mbwenu hati mwana wangye, nimbanza kusiima Ruhanga okugira ngu ogarukire mazima kandi wagaruka ori ohuriire. Noreeba n'obu bariyo bakushemeize bwona, mazima orugire kurungi omu seeta. Ni theatre. Niyo egyo. Mbwenu hatiiya nkozire eki ndikubaasa. Nangwa n'eitaka wariguza. Hatiiya nooreeba nkufiireho n'obu ab'owaanyu bariyo bataizire bwona, ngyerizeho naanye okugira ngu nkwebese n'enaku ya nyoko tekaija kugira oti maama kuri ariho niwe yaakubaire naagira ati naanye nkozire nk'oku ndikubaasa. Mbwenu hati eki naaningamba, Ab'owaanyu n'obu bariba bataizire otakabagirira ekibi kyona. Abo. Tinkabura taata. Nka shi. Otanyiga kasita warugayo gye. Kandi ekindi nobaasa kushanga nabo akasente babaire batakaine manya. None shi hoona babura nangwa n'okwija ngu bandeebe omu irwariro? Kandi ebyo ebyabaireho kasita warugayo kandi warugayo gye. Mbwenu hati eki naninkushaba eki nanyija ngu okore hati obatwarire omwana waabo. Nabo bamureebeho. Bamureebeho. Haza mwana nangwa n'ekindi nibo bakumweta n'eiziina. Eh. Ii, waahikayo waahikayo obu hariho baishenkuru banyinenkuru nibamureebaho bamwakiira nangwa na nyo- na- na nyokozaara akuseera akashera. Akanywa. Ii, akusiisire akakombe reero ogume okanywa. Nikyo ekyo mwana wangye eki naaningamba. Kwonka sisita kurikayo ahandi mbishi waazaara ki? Yazaara akaishiki. Eh, n'omwishiki? Eh, hoona atarikumushwa. Omumanyira aho oshegesha. Naahurira taata naagira ngu naashwa nyinenkuru. Eh. Hati taata. Aho niho naaninkushabira ngu oikirize ompeereze ku obugaari ogu. Naabaire ow'okugyenda ngyende nawe. Amuyambeho. Nooreeba ku banshemeize kuguma niinyinama inamuka noomanya waaba orugire kuzaara emirimo kandi hati neereebeka mingi. Mbwenu naaninkushaba taata oikirize ku obugaara ngyende nawe mbe nintaaha nawe abe naanyambaho nangwa naagabwa ahi ndi ahu arikushomera ni haihi n'ahu ndikutuura. Abe naashomera omuka. Ashome ndikutuura nawe. Yaaza kuzayo, hati naiwe waaza kumara esande, nooza kuba waatebeekaine. Reero kandi agaruke. Sande nk'ibiri. Mbwenu shi taata esande emwe aho n'aho orukindo nimba naakizire taata? Nimba ntakakizire. Reka obugara yashemererwa. Ikiriza abe naashomera omuka, ashome arikuruga omuka. Taata ku ndiheza kandi kutereera naaba atakugaruka. Kwonka esande emwe nimba ntakakizire. Hati nooreeba. Manya orekire kushemererwa tibakakwikiriza iwe. Yaaza waaza kugyenda nawe, okwezi kwaza kuhwa nainga emyezi ebiri, nitwija kuba nitureeba ekiraakurateho. Yebare taata. Kwonka okutuura owaawe, nitwija kuba nitureeba. Mbwenu kwonka waikiriza ngyende nawe. Naagira nti emyezi ebiri noija kuba Yebare taata. Obugaraka washemererwa, wakunsiga hanu nyenka? Kunkusheka ntonekara. Eh, bambe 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 so. Nanka mpora. Nkabimanyiriire. Ah, wabiire shi. Eh, bambe. Kamatanda. Hey. Obiire aho hihi. Hano. Hey. Ndiyo nimpenda ebitebe bya muhogo niinyenda kuza kubihinga. Mazima. Mazima. Bakaba basimaze ekikari ekika kyawe ekingi. Kandi kwentaaha. Ekikari ekika kyawe eky'obujunanizibwa. Ekikari ekyangye ekikaberengye ogizire kirashuumireho kakye. Mazima. Aha niho kitaaha. Ahu orikuza n'aho omugasho mazima. Ahi ndikuza. Eh. Iwe shi ogize ngu ninza nkahi? Noza nkahi? Mbwenu Kamakyanda wangye ogu. Iwe. Hati eki ekikari eki orikureeba. Eh. Nikiija omu ka yaawe. Oriyo noija aha? Na niinyija aha. Kandi ogize ngu nindengaho. Okwija aha nikyetaagisa ngu oteere ekyo ekikaru kyona? Aa, nangwa ekyo ekikaru tikugira ngu naakiteerera iwe kugira ngu niinyija aha. Kwonka nyowe kaberengye nikwo ntaaha. Obwa simaatama nkabutandika kare ndikuruga n'omu ishomero. Mazima wareebeka gye. Webare kusiima. Aha nishi mwasiiba muta? Haza ekyo kyanshemeza munonga kushanga ngu wasiima ngu ndi simaata. Twara kuriya ni kaberengye niiwe. Aha nishi muri muta baana? Haza turiyo twine shoora. Benera shi arimu? Haza Benera tarimu. Okay. N'owa noyenda? Aha nangwa ekyo nakyo kyaba kirungi okushanga ngu tarimu. Mbwenu Kamakyanda, noreeba nk'oku tutwire nitukorengana, nakushaba nakweshengyereza ekintu eki tugume tukikuumire mpaka okufa kwaitu. Aha, eki tibakaakimanya, tihaine orikubaasa kukimanya. Ahabw'okuba nka Benera kuri naagira ku yaagiraho ati pi! Akangye kaberengye niko akahwamu. Kasha hati nk'iwe nk'omukazi waawe yaaheza kukimanya. Yamaawe! Kandi mbwenu we oriya ninkuba muriro. Ah, Kaberengye Naaba eki- yaamariire. Eki niinyenda kukikugambira Kaberengye. N'amazima nitukoregana. Kwonka naakweshengyereza. Mazima ekintu eki, oba omukazi waawe, oba omushaija wangye, oba abataahi omu kyaro omu, mazima hataija kugira owaakimanya. Ekyo kyo mbwenu ninkuhamiza amazima agaijwire Kamakyanda, tihaine orumanya enkoragana yangye naiwe. Nondaganisa? Tihaine orikimanya. Da! Tihaine orikimanya. Kandi nyowe ka nkugambire ku ndiheza kukihurira nti, nyowe turaba twakoma aho. Kandi hoona mazima nkaakora enshobe mazima, Kamakyanda mazima nkufeerwa? Tinkaakora enshobe egyo. Mazima. Hoona shi nk'oku nkuheereza Beneera ekitiinisa, nk'oku ndikumutiina. Haza nangwa waashanga n'omukazi waawe niho yaamara kuruga aha. Omukazi wangye niho yaayaruga aha? Agumire aha. Yamaawe. Aa. Hati wagira obwoba yaataaha. Ab'owa Kamakyanda shi mwasiiba muta? Twasiiba gye. Muzeeyi ni gaahi? Ka waayebemberekana n'abaawe shi? Okay. Bambe bagyende kurungi. Mukwate kambahitsye aha. Taata wakihitsya aha? Kambahitsye aha kasita piki ekusi neija kubakiira. Neija kubabuganaho. Haza njumburiire aine orugambo. Njumburiire aine orugambo. Obusaasi. Obusaasi bw'omukazi. Basebo na banyabo katugamba aha mukazi nabonabona nabonabona omukazi ahatari reka tekubaho omukazi bagyenzi niwe mushana gw'eka. Omukazi, omukazi, omukazi. Niwe mushana gw'eka. Omukazi, omukazi, omukazi. Niwe mushana gw'eka. Niwagirenda, niwazaara, niwahinga, niwateeka, niwarwara, niwarwaza. Omukazi. Yaaba atariho reka tekubaho. Niwagirenda, niwazaara, niwahinga, niwateeka, niwarwara, niwarwaza. Omukazi. Yaaba atariho reka tekubaho. Omukazi ahatari reka tekubaho. Omukazi bagyenzi niwe mushana gw'eka. Omukazi. Yaaba atariho reka tekubaho.